好像没有同步诶，我已经，有，有，有，有同步了。好，那我们现在先讨论一个定义的问题哈。我们上个礼拜啊，刚刚好那个有提到那个几个概念哈，就是我们回到那个画面哈，我们上个礼拜水上的部分哈，我们厘清一下。这个上次有讨论到哦，这个还好，那个画面还算同步。好，我们有三个词汇哈，第一个是 misetikay 哈，misetikay，第二个是 mipahekoay，mipahekoay， 第三个是 misinafelay 哈，misinafelay 哈，这三个字哈，上个礼拜我们好不容易有厘清哈。Misetikay 的话，我们上个礼拜的讨论是说，它是确定是以那个什么，那个水上的，特别是主要是讲海边的哦，那个潮间带的。这个上个礼拜有提到。那另外的是那个山线的哈，就是纵贯线的，mipahekoay 跟 misinafelay 这两个字哈，比较不是去海边或者去河边做捕捞的动作，它纯粹是在陆上的采集动作。好，我现在这样说明，请问一下，那个山线跟海线的，我这样的说明有没有正确？ 可是因为我们不管山还是海，是你，那个，那个是一个，因为海线它比较会在那个，看这边潮间带的不一样。所以如果是在山上的话，你还很难数。对啊，对啊， 是地是海边的，在潮间带那边，对，潮间带是多了。 我现在哈有一个困扰哦，你们讲话真的会有那个很重的回音感呢。那个要不要苏贤，你要不要坐在他们的正中间，然后谁讲话哈就靠近一点。苏贤，你那边方便吗？ 好，这样可以吗？ 可以，可以，这样子差很多。刚刚为什么那么模糊？ 哦，可能太远了。 对对，不然说谁讲话吼，谁就稍微，对，给他，这样会比较好了吼。因为这样子， 会抢来抢去呢。 就每一个人讲久一点。那个苏贤那边就还是不要动了，就是你们就谁的那个要讲话，就把那个手机拿去讲这样。 好， OK，OK， 好，你们再讲一次，因为我刚刚真的听不到你们的声音。 那应该是说海岸线那边，它的 misetikay，它会比较属于在那个潮间带。 对。 对，那如果说是在山上或者是陆上，o mikatengay sa kita kami。 哦，所以你们只要在陆上的都叫 midateng， 对不对？ 对。 OK，那所以那个 misetik 这个字是专门在海边潮间带使用的词汇，对不对？ 潮间带或者是 i 'alo 啊。 'Alo 也可以吗？ 'Alo 啊， 'alo 也有 kalang 啊。 溪边，对。 也有 foting 啊，也有 kalang。 OK，OK，那这样子就更确定了，就是 misetikay 是在水中的嘛，对不对？ OK， 好，好，那我再请问那个纵贯线的，特别是那个秋梅老师哈，上次这个 mipahekoay 跟 misinafelay 是你提出来的这两个部分，它是纯粹是在陆上的，对不对？ 所以如果你们去河边抓的话，去捞小鱼，你们会怎么讲？ 捞小鱼？ 或者是去抓虾，去抓。 Mifoting 啊。 就 mifoting 哦，直接讲 mifoting，mikalang 啊，mifoting 这样子讲。 Mikalang, mifoting saan。 OK， 好，那我这样理解了。好，那我们回到那个分组的第二组的那个陆上的哈。好，那我现在要确认一件事情，就是说，那我们如果在陆上做采集，是不是统称叫做 midateng？是吗？ 是。所以，那我再举例哈，像我说我是去 mitatokem，也是 midateng 的一种，对不对？ 对。 OK，那我懂了。所以 midateng 的话，是一个比较广泛在路上采集的概念，对不对？ 对。 好，那另外一个问题哦，那我刚刚讲说 mipahekolay 跟 misinafel 是 midateng 的一部分吗？ Midateng 的一部分吗？ 要怎么解释呢？因为那个上去那个是地点，就是那个 ilisin 的时候，它会有那个专有名词，就是 midateng mipahko，才会有那个使用到那个啊，这两个词汇啊。 哦，懂你的意思了，就是说它是特别的时候、特别的时段才会有那个 mi，但是它的动作还是 midateng 嘛，对不对？ 哎，就是年轻人哦，年轻人他们 misowal 的时候才会 midateng mipahko，因为都是男生去 tala i lotok ni hiya, misinafel，去采菜嘛，对。那一般的话，都 no ina sanay 比较普通啊，midateng sahatira。那个什么像 midateng 啊，mipahko 的话，就是 misinafel 的话，就是真的是那个祭典的时候，它前面那个前置作业才会，对。 OK，我懂，我懂了。 哎，好。而且那个都是男人，女人不能参与啊。 OK，还有就是有那个性别的差别就对了。OK。 对，对，对，哎。 OK，好，那这样大概了解了。所以那个有，那个我们之前提到的那个 misetik、misinafel、mipaheko，这个都比较像是特定的时间会做的一个集体性的动作。那而且还有性别的差异嘛，对不对？ 你那个前面采菜都是男人啊，女生不能参与啊。 OK，好，那这样子我们就大概厘清了哈。好，我们看那个荧幕的画面哈。那我们路上的采集啊，如果没有在特定的时间做这个动作哈，就我们都称为 midateng 嘛，应该这个没有特别的问题哈，对不对？ 对。 OK，好，那我们那个你们采集组的在路上的话，我们就把它简称叫做 midateng，这样采集组可以吗？ 可以。 好，那就我们就定义了哈。所以 midateng、misetik、mipaheko、misinafel 这几个概念都不一样哦，所以我们就不要混淆。那一般最基本的概念就是 midateng，就是采菜、采集嘛，对不对？哦，它就是不管是个人或是集体，它的动作都叫 midateng 哦，它没有什么差异性哦。OK。 没有。 好，那我们就看今天要讨论的内容哈。好，我们就从那个第九，第九好像曾经讨论过。 有。 好，我们看从第九，第九是不是讨论过了？ 有啊。 有啊。 好，那我们就从第10，第10。 上次有讲过了，不是？Paspas。 上次，paspas 有吗？ 应该没有啦，有讲过，我会写字在后面，应该没有。 哦，好，讲一次。 对，paspas 是什么意思？ Paspas 就是我们，比如说剥皮啊，paspas 是不是那个稻子用打的稻谷是吗？Paspas，那时候写的。 老师，你的意思说，paspas 是用拍打的方式让皮脱掉，是不是？ 对啊，就是把那个果子落下来，就 paspas，就是有时候我们会用那个小米啊，或者是稻子，用打的，打下来叫 paspas。 哦，所以你这样拍打的时候，它那个外层那一个壳会脱落，是不是？ 对，就是连同它的那个谷子啊。 谷子。 对。 就是说皮跟那个谷子会分离的意思吗？ 那个，是这个意思吗？比如说那个稻子啊，我们用 paspas 的话，就用打的，就是把那个稻子把那个骨给它脱落，这样。 连皮一起。 有皮吗？ 那因为讲个 flats， 哦。还。 稻壳啊。 稻壳，对。 稻壳，哦。 连壳一起掉下来。 应该是壳啦，那个稻子应该不是皮，对。是壳。 稻壳。 OK，就是用拍打的方式哈。 稻谷，稻谷。 稻谷， 老师，稻谷，稻壳。 OK，那个字念壳也可以，念谷也可以啦。稻谷哈，拍打使稻谷脱落嘛，paspas 是这个。OK，那我理解了。OK，这样还蛮贴近，因为它拍打的时候应该就有 paspas 的声音嘛，对不对？哦，他用那个声音去模拟。OK，好，第二个，pela，pela。 Pela，pela，剖。 剖啊。 Pela。 它是剖。 剖开。 它是剖。 Pela 就是那个 剖开。 竹子，我们要给它剖一半，pela，或者是 用剖的啊。 彩要给它劈两， 劈彩，劈两半。 对。 那个叫 pela。 Pela'en ko lakasoy 这样。剖一半。 劈开啊，劈开。 还有劈开哈。OK，那所以它这个是有用工具的嘛，用刀把它剖一半哦，是不是？ 对啊，南瓜啊，西瓜啊， 都是用 那个瓜类的都用 pela，因为我们要太大的话就要 pela，切一半。 OK，所以这个比较能够理解，就是通常我们用刀把东西分成两半，就是用 pela 这样子。 Pela'en，pela'en，pela'en， 对。 那如果我们比如说我们剥那个，比如说剥那个橘子啊，把它剥一半，也是用 mipela to 橘子，是不是？把它剥一半。 没有，caay to podat。 啊？是吗？你们怎么？橘子呢？不是。Pecen，pecen，pecen，pecen，pecen。 小的。 Pecen 是小的，比如说橘子啊，你要给它一半，果肉一半的话，pecen ko lamami' 这样，pecen。 哦，你用，不是用 pela。是，那我现在 东西， 我们是 可不可以说 pela 是比较硬的东西，pecen 比较软，是不是？ 要大颗。 大的，像西瓜要 pela。 哦，大的，哦，大小之分哦。 像那个橘子那个叫 pecen，小的东西。 哎，你们是不是没有写 pecen 这个字啊？ 没有，现在可以增加吗？ 要增加，要增加。 Pecen，pecen，哎，查一下，pecen，有没有那个 pecen 吗？我们讲 pecen，pecen，查一下。 我们 他们有喝， 有 H。 Pecen 啦。 我们没有喝，我们 pecen。 我们很爱喝。 Pecen 是不是这样？你看那个画面。 对，对，对，对。 Pecen 哦。 哦，它是用掰的啦，掰成，因为它比较软，是不是把它掰成一半这样子？ 对，对，对，pecen，对。 Pecen，pecen，有啊，有两种。 有 pecen， 有。 等于， 等于 pecen，对，对，对， 一样。 哎，我们 那个 pecen 哪里讲的？ H 跟那喉塞音是一样的，没有关系。对。 原来不是这个，我们是 pecen。 Pecen，我们有喝。 OK。 到我们那边就 cen。 我们很爱喝。 我们有喝，我们有喝。 没关系。 我们有喝。 OK。好，所以那个，我厘清一下哈，pela 是比较大的嘛，pecen 是比较小的哈，原则上是这样区分嘛哈，对不对？ 对。 OK，我来注明一下哈，一个比较，pela 是比较大哈，较大。 对啊。 用那个 那有没有软硬之分？有没有软跟硬的差别？ 没有啊。 槟榔也是啊，pecen，pecen 这样啊，它也是硬的，没有，只是分大小。 哦，这是分大小，没有软硬之分。OK，那这样理解了。好，老师，下一个，foheci，foheci。 Foheci 就是剥那个花生啊，或者是 folasing，对，还有 fata'an。 哦，那个，这个应该那个一要写上去哈。 一颗。 所以这个字要翻成剥，是不是？剥花生的剥。哦，剥皮去壳。 剥皮去壳的，有壳的东西。 有壳的哈。 对。 对。Fata'an，对。 花生啊，或者是长豆啊。 对啊。 豌豆。 剥壳的。OK，这样理解。所以我们一般如果是有带壳的那种花生啊，或者是我们吃的那个什么开心果啊，都是用 fohecim。OK。 对，好。哎，那个海边的呢，也是 fohecim 吗？也是哦。 海边呢？ 海边如果我们有那个 hama 呢，是打开怎么说？Fela' 吗？还是？ 不是。 啊，对啊。 Hama 呢？ 那个要怎么形容？ Hama 的话， 要把那个，要把它打开，那个怎么讲？ Fohaten 吗？是吗？不是呢。 Fohaten 哦，打开啊。 打开门，不是 hama 这样啊。Hama 这样，我们要给它， 它才会打开 kiwat。是吗？对，kiwat 的不是吗？ 我们要给它这样是 kiwat 吗？Kiwat 是 kiwat，因为 mahan cira kami。 啊，那要 你要打开，你要 kiwat 它，它才会啪。 啊，也是叫 fela' 哦，也是 fela' 给它。 你要先 kiwat 啊。Tama fohat cira kami。 对对对，他说那个开 kiwat。 哦，kiwat，你是说把它比较翘起来，就是把它 翘起来， 翘开嘛，mikiwat，就把它 fohat 这样子，是不是？ 去那个， 对对对 micekiw 的时候，你也是用 kiwat 的，不是吗？ Kiwat。 啊，用 mikiwat。这个字也算吗？要不要加进去？ Kiwat，kiwat 要哦，挑起来，对，kiwat。 这个字也算哦。 算嘛哈，我们是采跟那个草仙的一样，misetik 要用到那个 mikiwat 的东西呢。 有有有用到，有用到。 有用到哈。 有有有用到。 老师 有，所以有那个工具叫 sakiwat 啊。 啊，对对 对对对。 工具了哈，对。 就是像筷子状，然后把它打扁，打扁，然后这样子。 啊，对。 Matiya to 一字起子，那种一字起子， 对对对对。 Kiwat，对。 然后也有那种勾的那一种。 对，没关系，这个动作比较适合那个 misetik 的时候用得到的啦。那我们先写哈，到时候再移过去就好了。OK，好，老师，那下一个那个 podac。 Podac 剥皮。 香蕉。 哦，那个香蕉那一类的哦，我懂了，我懂了。 对，还有橘子， 橘子啊。 Mami， 哦，橘子哦。 柚子，文旦。 啊， 洋葱。洋葱，对，洋葱，哎，对对对，只要是果皮都要 podac。 剥皮就对了哈。 对。 对。 大黄瓜。 哎，大黄瓜也是啊。 对啊，对。Podac 啊。 Podac，对。 为什么好多？ 那我想问那个哈，那我们上次是不是有曾经讨论过，下面那个 todic 也是剥皮，这两个有什么差别？ Todic 是把那个外面的那个，它的茎呐，比如说我们那个豆子有没有？不要剥开，只要把它那个两边的怎么讲？就是那个 kalitang 不是要 todic 吗？它的那个， 哦，它的旁边的那个线， 旁边的那怎么讲？ 它的线。 哎，我们 我知道那个线，那个线纤维很硬，吃起来不好，要拿掉嘛，对不对？ 啊，对。 地瓜叶的梗也要 todic。 哦。 还有，哦，对了，讲简单比较清楚，就是地瓜叶的那个梗，我们要给它剥一点点皮出。 你们看那个蔡宗涵的解释，好像有贴近你们意思哦，削掉菜茎的皮，是不是？ 啊，纤维的皮硬，对对对对。 就比较硬的那个部分嘛，对不对？ 是。Todic 就是地瓜叶那个梗，我们要煮嘛，要给它好咬，就是把外皮给它一点一点剥。Kalitang 也要 todic 啊。哦，哎。 它的那个线， 线。 它的线。 对，我小时候， 还有花菜。常常帮我妈做这件事有感觉，就是那一条线要把它剥掉，她炒菜的时候吃起来比较好吃，那个里面的豆子才会跑出来啊。 它有一条线。 对对，那个很难吃，那个煮不烂呐。 对啊，那个煮不烂，它的纤维啊。 对对对。 地瓜粉那个要这样。 它纤维比较粗啊。 对对对。 芋头梗啊，芋头梗。 那个外面的那个纤维。 啊，pahok 是什么？ 芋头梗。 哦，那个叫茎哦，我们是讲那个呢，我们是讲那个 cahed 吗？晒干是 cahed，它的梗是，我忘了呢，一时忘记。Roro 是煮好吃的 roro，对。对吼，那个吼。 Roro 那个 o 芋头， 就已经煮熟了。 对呀，可是也茎那个 梗呢？有有有。 OK，没关系，我们大概理解了。Podac 是剥的皮是果皮哈，那 tolis 是剥掉那个上面比较硬的纤维或者是梗的部分，这样可以啊。好，那这样子就可以理解了。好，我们往下看哈，第11个，soped 跟 sa'opo 收集，这个在采集里面是什么意思？ 在 还要收集什么东西？ Soped 就是那个啊，那个鱼的眼泪啊，就给它 Soped， 就给它， 应该是这样讲，就是你要去摘，你 fata'an kiso，你不可能一天就把那些全部都收完，你一定是一区一区的下去收。 Soped。 好，那个你今天收到这边，你可能那一块地，你分成四块，你今天 soped 四分之一，明天 soped 四分之一。 收集。 好，那个叫 soped。Sa'opo 是你已经带回家了，是全部集合。Sa'opo kora。 哦，所以那个，那你的意思是说，soped 的话是逐步的收集嘛，对不对？ 对，啊，那个它不是一次完成。 OK，那我懂了。那 sa'opo 的话是一次收集，它就是跟它是相反的概念，对不对？ Sa'opo 它就是啊，你 soped 回来的放在那边，对，集中了。你下一次 soped 回来的再 sa'opo 到那边这样。 哦， 集中， 它一个是集中啦，一个是逐步的收集。 就这样的分，收集。 在泳池里是这样，那个动作就是去找。 OK。 对啊。 全部要收回来的时候，awa to ko cidal，要 sa'opo， 要给它盖住。 对。 盖住了。 这个时候再 fa'eden, pawalien。 集中跟那个逐步收集。 集中的动作是把它们全部收在一起的，集合的意思。那个动作是怎么做？就是说把它们放在一个地方吗？还是说放在袋子里面？ 那你要看什么东西啊？ 对啊，看东西啊。你的稻子也不可能一天就晒完，你一定是 sa'opo 在那个 i papotal，然后用帆布盖起来，那个也叫 sa'opo 啊。 OK，那我写集中放置的话可以吗？如果我写集中放置，可以哈。 可以， 可以呀。 集中放置可以。 比如说那个丰年祭，每个年轻人都拿一些菜，集中在找。 哦，对对对，sa'opo harateng namo 也可以，对，要集中放置，可以。 OK，好，那这样子理解了哈。好，这两个字哈，所以我们这个一定要好好的解释，因为你单就用一两个字来解释哈，那个阿美语的那个动作都很精准哦，没有办法，就是那个用中文的单独的词汇去解释哦，都要描述了。好，那我们理解了哈，我们再往下看哈。老师，下一个是那个 powapo，powapo 啦，powapo。 Powapo 是什么东西？ Powapo 就是菜呀，要给它泡水。 泡水的意思哦。 就是说那个鱼的眼泪要先给它把那个细沙先，对，浸泡，对对对，浸泡。Powapo 算吗？你看那个蔡宗涵的翻译叫做刷洗，有没有回答你的意思？ Powapowa 是刷洗哦。 是浸泡还是刷洗？ 有这样子吧，这样子吧。 对对对，powapowa，对啊。啊，你再讲一次。 就是这样切啦，用手给切起来啦。 凯明，那个 powapowa 是一个动作呢，手的动作，powapowa。 所以刷洗吗？还是它的，老师没有关系，我们慢慢来。它主要的功能是干嘛？我们先讲它的功能，它是要做这个动作的目的是什么？ 沙子啊，沙子啊，把它清洗。 有听到吗？ 冲洗。 那其实很像刷洗呢，感觉像蔡宗涵的解释，应该有刷洗的动作，对不对？ 刷就用到刷子了。 你打那个咪的，它有摇动清洗这样。 啊，对对对对。 哦，好，我用一下，用咪的哈。好，我加个咪。 在水中用双手。 你那个参见那里就有了，你按下去。 哦，有有有有。好，老师，你们看一下这个摇动着清洗或冲洗，是不是比较符合你们的意思？ 对对对对，没有用到刷，清洗是合理的哈。 OK，好，老师，那你们想，你们举一个例子，哪一种菜哈，是用 powapowa 的方式？ 摇动着。 都在水中摇动。 哪一种菜？ 来嘛，来嘛。 摇动着，对，没有错。 哎，老师，我想哦，我讲一个那个画面，你们就是我们把那个菜啊放在一个篮子里，那个篮子里是有洞的，那我们把水这样冲，然后我们就一直摇着那个篮子，是不是这个动作？ 不是， 他们应该是说在水盆里面，然后像例如说你的情人的眼泪、雨来菇，或者是你的 yadamay，在水里面，你的两只手在抓洗它，就是要把它的那个石头啊、fokeloh 啊、想要的冲掉，先冲洗掉。 好，我懂了，我懂了。我知道你的意思。 有时候就看那个老人家在洗那个很多的那个葱一样嘛，那边洗啊。 哦，对， 你看， 葱也是。 OK 啦，那这样理解了啦，这样子就可以。 要摄影机表演哦。 拍一下， 还要拍一下哦。 比较逼真啊。 这样比较逼真吗？ 才能了解。 好，OK 的。我真的要开喽。 可以啊。哎， 你家kako，它水盆在这里，你的手是这样子去清洗它的。你看，你看。 哦，有有有有有，对对对。哦， 好， 所以这个动作叫 powapowa，对，我了解了解。OK，哇， 对， 很好很好。所以嘛，一定阿美族一定有它的根据的哈，所以一定是这样子抓着那个菜嘛，这样子摇动。OK，了解了。好，那下面这个字是不是同一个字啊？为什么后面加一个 so？Powaposo 是为什么要加个 so？ 好像写错了，powapowa。 所以那个第二个没有哈。 Sowasowal 也是吗？Sowasowal 跟 powapowa 一样啊，那个没有了。 不是不是， 没有了， 第二个哈没有了。好，第二个我拿掉哈。好，那我们再往下哈。Sawsaw，哦，这个常常听到。 对啊，misawsaw to harateng, misawsaw to kaysing to sawsaw。 对啊，sawsaw 清洗啊。 对对。 好，老师一样哈，这个 sawsaw 的动作只是说把那个水对着菜去冲洗，就这样而已，是不是？有没有特别的动作？ 没有啊，就清洗啊，把那个菜的那个泥土什么杂质给它清洗。 就是在家里洗菜啊。 对。 哦，就是洗菜的动作，没有特别的，没有摇动，也没有什么嘛，就 sawsaw 就是清洗。 对。 或者说你洗碗也可以用这个啊，sawsaw kaysing 也是啊。 对对对对，这个字常常。OK，那个第二个字呢？Sowaso。这个又是什么？ Sowasowa 是谁？ 是谁写的？ 不是我写的。不会是我。 这个是阿力克。 阿力克。 谢谢。 第二个是谁？ 阿力克，你给我出现。 Sowasowa 是什么？你们有讲吗？ 你看，阿力克的。 哦，找到了。Sowasowa 是什么？ 我们 我自己 Sowasowa 是什么？他们那边的话啦。 对呀。 哎，那个松林大哥，你们白山岸的话，快点。 对，白山岸的，白山岸。 就我的小本子忘了带。 啊，对啊。 Sowasowa 有这个话吗？ 我们是没有，我们是。 Sowasowa 是不是有点关于历史？ 他说 sowasowa。Sowasowa。 松林大哥有在线上吗？哎，你看呢，我打这个 sowasowa 有这个字呢。 有啦，充实啊。 同一个字吗？ 有啦。 怎么弄？ 等一下，那个松林大哥，你看一下这个字哈，sowasowa 这个字，白山岸有哈，是不是？Sowasowa。 是不是？ 有，有，有。 有哦。 它的中文意思是，也是清洗吗？跟 sawsaw 是一样的意思吗？ 是冲洗。 冲洗。 对。 它有强调是有， 像是用强力的水柱去冲洗，就是这样。 哦，它是有冲洗的，有冲洗的概念就对了，不是纯粹的洗。 对，对。 OK。 虽然说它灯就是很像用水，比较强啊，很像水柱这样去冲洗啊。 Sowasowa 就是用水柱去冲洗。OK，OK，哦，那这样就清楚了。那我们这样大概厘清那个 sawsaw 是一般的清洗哈，sawsaw 就是一般的清洗。 我们那边是 sasaw 了。 Sasaw。 哦，那没关系，那个一样，那个一样，方言别，对。Sasaw 跟 方言别而已啦。 对，对，对， 方言别了。我们那边是 sasaw 啊。 Sasaw 嘛。那现在我们多了一个 sowasowa，就是冲洗，是比较用强力的水柱去冲刷的动作，对不对？ 对，对，对。 OK，好，那我们刚刚不小心找到这个哈，请问这什么意思啊？Soso 又是什么意思？ Soso 是什么？ 沥干、过滤，沥干， 沥干， 沥干。 沥干。那这个跟我们的采集有相关吗？这个词汇？ 哦。有，有这个字，有这个说法。 沥，过滤。 哦，对。 所以这个我们一般在用在采集菜的时候，会有什么时候会做这个动作啊？ 是菜洗了以后捞起来，要给它沥干啊。 哦，我懂了，就是要沥干的时候，哦。 你一直泡水吗？不， 对。 啊，不，这不叫 mapo'an，po'an 就是 Maponiyat。 Maponiyat。对，木头烂掉掉嘛。 Maponiyat 会烂掉。那个叶绿素，会破坏叶绿素。 好了，表演一下那个动作。 妈， 这个不用啦。 你那个帅啊。 这个没有动作的。 O masoso'ay tamdaw miso'so'。 Ya masoso'ay tamdaw ay miso'so'. Mahaenay. 我一直在找那个沥干的沥是哪个沥？ 三点水吗？ 海，海，海，海。 啊，沥干， OK。 三点水。 对。 OK。 Soso，OK。我看一下这个，它还有一个东西叫做掏出来的意思，有这个意思吗？ 对啊，掏钱。 哦，也有沥干的意思嘛，对不对？ 对，对。 把你的口袋弄干。 哦，这样懂了，懂了。哦，这样有那个引，有特别另外的意思哦。OK，好。 就是手伸进去。 好，那我们来看哦，可以了，差不多。我们往下看哦。第13个，mina'ang。 Na'ang 储存。 OK。 哦，储存，na'ang 储存。 老师，你说明一下这个 na'ang 储存在采集的时候，它是什么功能跟目的啊？ 就是采集的时候量很多啊，就给它晒干，然后 你的 fata'an 晒干了，对，你 soped 好了，misa'opo，sa'opo 已经 pawali 好了，干了，你就要 mina'ang 了。 Mina'ang。 玉米啊， 好。 Na'angen 就是已经， 对啊。 Na'ang 就是放置。 放置。 储存。 你们 anang。 就是采集的菜呀，已经整理好了，要储存到仓库里面，就 na'ang。 好，老师，这个有一个很大的问题哦。我们以前没有冰箱，你把菜放在仓库里面，要怎么保存呢？ 要晒干啊。 晒干啊。 哦，要先晒干。哦，我懂了，就是 晒干的那个米干菜。 哦， 像那个 kilo 也是晒干啊。 哦，我懂了，我懂了。 像那个 arilay 也是啊，arilay 也是 pawali 啊。 晒干的东西，OK，就可以储存了。干，已经晒干了。 OK，那这样理解了。所以它另外一个字，你们看下面叫做 anang，anang 跟 na'ang 是一样的字吗？ 应该是。 一样的，一样的。地方方言不同。 Na'ang，na'ang，anang 也是。 对啊。 Anang，anang 是哪里的话？ 不知道，谁写的？ 什么？ Anang 这个字是哪一个方言别？ 啊，是我们那边的。 秀姑峦的。 哦，秀姑峦的哦，OK。 就是讲 na'ang。 秀姑峦的是 anang 嘛，对不对？ 对。 OK。 哦，所以你们那边 这两个字的词汇意思是一样，是不是？ 一样。 OK。 说法不同。 哎，OK，那这样。 何明。 是。 那个佑群老师那一边的收藏叫 na'ang。 那，哦，我看到了，是不是这个字？ 对。 对，对，对，对。 Na'ang，对不对？好，这个是马兰的嘛，对不对？ 对。 OK。 我们学好多。再加一个。 哦，恰恰恰， 你也是讲 na'ang 啊？ Na'ang，na'ang，OK。 好。Na'ang 不一样。 OK，好，我们现在7点41分哦，那我们现在休息10分钟，休息5分钟了。我们7点46分，我们的 方式。好，ano sa'ayaway patireng kiyami haw. Tikoen hako kiya no patireng ta i 'ayaway a sowal ako haw. O nini o parana' no loma' haw. Ya katelian no hecek haw. Nai tiraay haw, o hecek mapatireng. Maherek ko hecek, ira to ya to ko patireng, o ya tartar hananay. Haw. Ira ya tartar hananay. Haw. O tengi, o hay, o tengi to o ofi noni o loma' korira. Ya tartar hananay. Nahan, ano awa kora tartar haw, malopilop haw ko patirengan so a hecek. Saka, ano hanen so patireng koni haw, tanektek cingra tomireng tora fafa'ed no sota', no sera. Maherek kora tartar i, haw, ora hiya to. Haw, oya nini to ya toked hananay. Haw, ya toked. Haw. Ora toked hananay haw, o malokamaro'an no nini o hiya. Nini o ya dawong hananay. Haw, ya ora toked ya kamaro'an no dawong. Anca ka tomireng kora dawong. Haw. Caay ka nga'ay a mihiya tora cokis hananay. Sa icila ya sowal ako tahira tora dawong kiya misowalan ako. Ta o 'anongnong. Ira to ko sowal icila, ano pacakat tora 'anongnong haw, ira to ko pisalisin to no mato'asay itiya haw. Haw, no falohay to haw, no kamingkokan to haw, i folesak to waneng to olah, itiya, ata mipacok to fafoy. Itiya haw na ira ko matiraay a sapaini. Deng saca mipakaen kiya matayalay. Mitayal tonini, caayay ho ko 'alomanay koni, nawhan haw. Ma'afasaw no nika'aloman no tamdaw, 会阻碍了工作 sa, haw sa, oya a sayfo, o mipili'an, oya to a ngasaw no niya ngasawan. Mafana'ay a matayal ko citodongay toninian. Naw, hacecay saan ko kilang a mateli. Haw. Maherek korira a hiya, nini, toked haw. Ya, hiya to. Ya, dawong masowal ako niya. Maherek ko dawong. Haw, oya hiya to. Cokis. Haw. Ya cokis hananay. Oni sato kilang koni nahan o mahayaay konini kira. Haw. O malo katelian to no mamaan haw. O tatanektek cingra. Haw. Sa ira aca ko matiraay a patireng toninian. 换一下好吗？哦，换另外一张。 好。 大概第二。 这个吗？ 对，对，对，对，对，对。好。 好。 Ya, cokis to koni, haw. Na, oni a cokis haw, madapong to nira koni a 'anongnong hananay. Haw, na ano 'anongnong, o tatiih a ma'araw no hiya, no 'orad, haw. Saka, ira no ni a cokis. Oni a cokis haw, nai fati'ian, tatini tiya patelian sa haw, ato 对面 nira haw, macacofel itira, tora fafas no 'anongnong, hatiraay ko pisanga' no mato'asay. Ta, maherek korira haw, ya 第三, aka haw, na, ano ira ko, maan sanay ko, ira ko, o, ya namo toninian, 问题 tonian 第三 tonian. Hay, tona tiya, hani, tiya. 有没有问题要问老师的？ Oni a cokis kiyami haw, ano no 'aol kiyami haw. Ya 左右 nira a 'aol haw. Yan haw nira to'oway, ta wilet, han miwilet, teli san tora 'anongnong. Haw tora hiya nira mafad haw tora, hiya no 'anongnong nira dawong. Hiya nira to'oway haw, ta wilet, han miwilet, ta teli san 左右就摆 han nira, 从前面一直到后面。 Hatira ko cokis hananay no 'aol. O no kilang wa, paringen nira miparing haw, to nira pacacofel ko no kilang. Hatira ko no mato'asay itiya haw. Ta, 后来, ira haw ko 方法 nira, ya sikating hananay, 有一种铁啊，好，好像开口型的铁，钉在上面，上下都钉，然后去固定，好，去固定，hatiraay, ta mafalod ko mifaloday, 为了要让它更坚固，好， sa, mapacek nira tiya sikating hananay 四角钉，好，开口型的四角钉，然后它也有绑，哦，当然绑的方法是，他们是有一定的规矩的哦，不能随便乱绑，好。 Ta, 再翻到第三个。 Hay, hay. Haw. Ya, ya to konini. Haw. Yo, onto yo ka'ayaw konini ya na. Haw. Singsi. Hay. Milicay kako ya cofel sanay 是不是叫插销？ Caay ko 插销, macacofel. Hay. Macacofel. 对。 是一种木质做的钉子吗？ 对，对，木质的钉子。 哦，那我就知道了。 Macacofel. Sa o cofel han nira, o maan ko hiya no fonos, o cofel. Hay, hay, hay. 插在里面的意思。 Hay, cofel sa. Ano malecad kora sowal sa kako kira 插销， 所以我才问你是不是用木质做的钉子，跟翻刀的那个插销应该是 对，插进去的意思。 Hay, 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 好，翻刀，hay。 Macacofel 哈，对，是互相的哈，互相的插在一起。公跟母，它有一定的规矩啦，规格啦。然后 miadayay to no Dipong a pisanga' to loma'. Ta itiya, ayo mangata to haw. 那时候还没有发生战争的时候之前的事情。Haw, koninian, sa, masanga' nira koninian. Maherek ko riranan a pisanga' haw. 来，翻开第，好。 Oninian kami haw, o maan konini. Ya lilal hanan, o lilal haw. Mitolikan to, ano ira ko dafong no loma' kami haw. Ay, ci pala kiso mipalomaan a folo', sato folo' ko no cidafongay a loma'. Ano awa i, o penen, na o penen hananay, caay ko patengan a mipaloma. Kilim han to no loma', anca no kapah, itira mikilim to ya kaykayay a penen. Ya nira mitolik haw. Ya, ano mifalod, matiya to o, ya, o pisanga' no 钢筋 kami. Haw, no misolafo sa ko 钢筋 kami haw, 叠起来，然后一直绑，一直绑，绑，绑，绑。好，大概它的宽度都差不多，四四方方的， 我们的 haw. Mafakciw nara koninian haw, ta matelien haw niya, hacecay han nara mihacecay mihiya, ta hakowa ko kakaya' noya eli' so kami haw, patatodongen nira pifalodan. Anca hanan iso haw, mateli ko sakatosa a fadaw tayra fafad haw, tatek, caay to kapakel kiya la'enoay. Patatodongan nira to ira, hakowaay ko kaykaya' nora eli' iso haw. 他们会想办法看怎么样把它规格化，哦，然后去一层一层的绑。好，hatiraay konini a hiya, lilal. Ngangan nira o lilal. Anca o penen, anca o folo', o malo cokaymas toninian. Saka, ano cidafong kiso, nengneng han ko loma' sa, sanga'ay sa nengnengen, ano pasifafaden. Pataso mahapinang no micomoday tora loma', o cidafongay konini, o awaay koninian, saan a manengneng ko fafaed, ano patih ito, ano o folo' i haw, caay kanca ko iraay ko dafong nonian a loma', hatiraay ko pisanga' toninian a hiya ana lilal hananay. O ngangan nira o lilal nira koni, o pifalodan to eli' koninian. Hay. Ano masanga' to ko eli' haw, itira to itini a mifalod, saka patatodong han nira ko ngalah nira a misanga' tonini. Malepon konini haw, itiya to mifadahong to. Haw. 来，palihan to, ya. Saka lima, caay, ya ci'eliay kiya. Ya ci'eliay, hay, hay, oninian to haw, satata'angan, 放大. Hay, nengnengen ta haw. Ona pisanga' ko toninian haw. No matini hakiya sa, o pakafana' titaanan tonini o 一层一层一层 no pifalod, no pitinak tonian a eli'. Sa'ayaw nira masowal ko icila kiyami haw. Ata latek oya roroh hananay haw. Ya mifadis kita kiyami haw. Ya kina'osi ito a, ya fadahong. Ya nga'ayay ho nira, ya caay kahiya no nanom haw, katohsel no nanom haw, oyanan ko papili'en, nika caay to ka kaykaya' koya, ya teloc nira haw, mapa'oraray, mapacidalay haw, mapolpol to itira. Tanoya sato ya caay ka'araw no 'orad no cidal haw, caay to ka kaya' koya. Felih han nira no mato'asay mifelih, pasadaken ni pasadak haw, nga'ay saka ca katiyaw no pafafaan a eli' sanay no mato'asay. Sa, cecay na tayra no kawana, nai kawiliay tangasa i kawanan. Ta, oninan haw o maan safalod nira. Ano o penen anca o folo'. Yo sowal ako honi kiyami. Hay. Latek, o makeraay ako yo pakarongay kako haw. Pakafafaed nira ano ira ano fangcang, sa kora lilal nira kiyami haw, i honiay haw, ya la'eno pifalodan haw. O Fafad o ya Cidafongay kora o folo'. Fafad nira haw. Makeraay ako, sato to o penen tira. Haw, sato o penen tira. Nawhani, mamafalic koninian kira, mamafalic. Mifalic han no mato'asay ko 修缮. Haw, mifalic. Haw, mifalic. Caay ko patireng to loma' ko mifalic hananay. Haw, sa, ano mifalic sato haw, o nifafaeday nira haw, min to mafalah kora penen. Mafalah kora penen haw, mafalah korira o maan to kora. Ya ma'icangay to, o 'acam han no mato'asay. O sapilikat to, ano mitangtang to, haw, ano misangasifi to, haw, ya salikat to kasoy, ya aninian 'acam. Caay ka deng oni, ya patipatih kami, mamin to mafalic, mamin to ma'icang kira. Hatiraay ko ninian, ya, saya. Haw, mafalod koninian haw. Ta, sakatosa a tingroh kami haw, o 正常ay to. Haw, i fafaed to ko niya tapang niya eli', tini i la'eno nira haw, ya papah to niya eli'. Koninian haw, maan han no mato'asay koninian, ya, ira satapang nira haw, wisawisan han no mato'asay. Wisawisan. Ato, ya tatoro'an to no nanom, ya wisawisan han no mato'asay korira. Itiya ho ko mato'asay masamaan. Yo telang ho haw, telang ho. I ka'amis no loma' ko pitademan to tamdaw hananay. Haw. Nawhani, ira ko pilingiway, mitakaw tonini a tireng nona mapatayay. Caay ka deng o tireng, ano awa ta ko tireng, mapohad to haw, ya rikoriko nira haw, fokes nira, alaen nangra a misalisin koriranan. Saka, yo matiya sato ko mato'asay, matini kini sa, teli han to no mato'asay, itira i la'eno no wisawisan ko tadem, korkor, han a mikorkor, itira mitadem toni o minokayay a tamdaw saan ko mato'asay. Haw, la'eno nona wisawisan. Haw, no matiya hiya wawa. Nawhan, na madeng a sato hakiya i loma' ko tamdaw a misimaw tora loma' caay. Hay, saka ira ko mitakaway sa kira. Na matira hiya wawa, matini kini saan haw, korkor sa i la'eno to no fakelal, o ya kafoti'an kiyami, i la'eno to no fakelal, o caay to ko mamatakaw korira kira, i laloma' ito. Hay, sa, hatiraay ko pina'ang mato'asay to pakayniay tonini a no misomolak tona wisawisan. Matiraay iraay ko 故事 noninian. Hay. Mifalod sato ko mifaloday haw. Cima ko citodongay mifalod tonini. Ya fafaeday kami haw, o pakarongay ato niya kapah ko i fafaeday. Ya la'enoay kami haw, ya mifengay to eli' haw. Mifeng to eli', malatek ira ko lima, sepat a tamdaw. Tatihi na o taring niya eli' kira. Fafaed sa satisil sa kiya kapah. Oy, sa haw, feng, feng han kiya eli' fafaed. Kalamkam iso mitedal, tinaken iso mitinak. Anda maosoy iso mitinak haw, caciyaw to ko cafay iso, na, ici kora penen kira i fafaed mifalod. Haw, saka tato'od miay tora eli' fengen no i la'enoay. Ya i la'enoay haw, ya to, ya mama to no kapah, anca onini ya lakeling hananay haw ko citodongay, anca ya sawad hananay haw to no mama no kapah, mikihatiya ko iya, mifeng to eli', ya kapah to ko i fafaeday, pakarongay atiya kapah, satisil. Ta, o tayal nangra caay pisakemakema ko tayal, o, kalamkam ko tayal nangra sakadapit. Taso, i fati'ian, ya no, ya to penen. Maladapit iso haw, ya la'enoay, ya nira mipafeli tiya penen haw, ya pakalawac a tamdaw, miala misodoc to penen pafelian niya la'enoay. Ta, tada nira itiraw ya awaay kami haw. Madeng kini sa haw, tali, na, araw nara koya mihiyan honi kira. Ya lidal haw, ya lidal hanay, ya pifalodan. Sa, 为什么很整齐？O rira ya lidal. O saka nga'ay a mafalod kora li'. Matira haw, sa sato talafafad ko pifalod niya. Mato'asay itiya i ho. Tayra i pakafafaed kiyami haw. Haw, tayra i pakafafaed. Haw, ira ho itira. Ta, lafong han nira mapinecod ya pakafafaed. Haw, mahiya tira, ya anongnong hananay, haw. Ya anongnong hanira matilid a anongnong. Pakafafaed haw. I pay tayra i hiya, itira ka'ayaw pati'iyan, ano itira i ka'ayaw tayra i kaikor. Haw, macacofer korira. Haw, mapiked nira kiya li', piked han mipiked ko li'. Haw, na mapiked kiya li', mafalod ho. Haw, ira kona pakafafaed mifalodan haw tayra san haw, nika ka'ayaw tayra i kaikor. Ano itira to i pati'iyan, tira ito. Ta, itiya to, into mafalod san haw, mapiked nira i anongnong yo, mapiked. Ta, ya pifalodan to ninian niya, ya li' tiya anongnongay kami haw. Ta, ira ca ko sa'ading nira to ya pakafafaed a penen. Haw, ira ko sa'ading nira, o mangangan nira, o koyo han nira kora haw, mato'asay. Matiya o wikol no koyo sa. Anca matiya o koyo, na o koyo anay taraya' ko koyo kira. Haw. Tapoen nira kiya pifalodan. Haw, to ya lanoay a li', tapoen nira, mitapo korira. Tayra i kaikor, na tira ka'ayaw haw. No patemek ya kapah kira. Haw, mifalod to ninian. Na, ira ko itiraway pati'iyan mihiyay, mifadahongay. Haw, caay ka deng o nika'ayaway ko fadahongay, ira itira ko mifadahongay kira. Tateko san tona anongnong ko pifalod to ninian a hiya. Saka, ya saikoray pifalodan nira haw. Onini to a koyo. Oni a koyo haw. Mifaloden haw, da mifalod. Caay to ka cipenen kora koyo. Caay to haw. Ya pifalodan ya, oway kami haw. Tafo nira tira mitafo, nahan haw. Koninian haw, ma'araway to no cidal, ma'araway to no 'orad koninian haw. Saka, konini, honi, ano ira ko faliyos kani, atak cecay miheca, na'onen to mina'on koninian, nahan, ya ma'araway no 'orad, mapacidalay konini, ta, oni o loma' hananay haw, madeng to sikini haw, ano ko faliyos, nahan, macolikay to, ano 'of ano fali kami haw, mato macekakay to, konini a pakafafad haw, falicen to mifalic haw, kona koyo, mifalic to, ato koyo caho kaman, ya pifalodan iso haw, tonini a lanoay a penen, ato itira malatoh ito. Haw, ano malatoh cingra haw, yan to iso a safaloh mifalod. Saka o mato'asay itiya haw, i loflof mateli, ya sowalan ko cila, i loflof mateli kiya pinasi'oway no mato'asay haw. Oninian a 'oway kami haw, caay to koya sifo'ay no 'oway yo, ya cipola, caay to no 'oway koni pakafafa'ed, ya ma'araway no cidal, naw, kosi cingra a malatoh kira. Madeng to ano sa haw, cecay to miheca, cifaliyos, ano macekak to, o mamolesa' to itira, saka falicen to mifalic kiya safalod, anca ya koyo haw, falicen mifalic koya koyo, min ha mimin haw, sa caay ka pohed koni o laloma' noni a hiya. Nika, macimiheca sato haw, sakamo ko sato haw kiya fadahong iso, latek ira to ko ya fafa'eday kami haw, tati fafafafa sa kira. Ano mapo'ad to ko nai fafa'eday kami haw, latek molesed to ko nanom haw, molesed to, 就渗透了, molesed to ko nanom, mapo'ad to ko laloma' sa. 大概 oninian 也要2年多3年. Ano fangcal pifadahong iso haw, hatiraay koninian a pifadahong. Saka, mi'ili' ko mato'asay itiya haw kami haw. Ira ko mitayalan to no hiya, no loma' haw, mikeritan nira. Nikawrira, mi'ili' to, mifadahong to ano sa haw. O kapah to no niyaro' ko mihiyaay, ko mi'ili'ay itiya haw. 大概前天, ano mamangay a loma' toya a dafak. Herek no lahok pifadahong to mato'asay. Ano tata'angay a loma' haw, latek mili'ayaw a mi'ili' koya kapah. Haw, na ira ko sapakaen iso kira. Tatata'ang ko loma' iso, iraay ko kenayra kira, ira ko sapakaen tora milowaday a kapah. Mato'asay sato haw, ya osaw nara a mikerit a fadahong. Oni a fadahong haw, tatiih kiya manta'ay. Haw, tatiih to kiya ma'icangay sato. Haw, ira to, cicamol to mamang a kandaway, o ma'ikesay han mato'asay korira. Caay kiya, sato ya, ano ya mafa'aray to hananay, kongel mapohad korira. Haw, saka miala mato'asay, masaipa'ipan ko kandaw nira ato ma'icangay, o 'ikes to nira korira, nika caho ho ka kongel a mapohad. Sa, yo tayra ko kapah to dafak ho mikerit to niya a li' kiyami haw. Mili' kiso haw, mikerit kiso, halo ya rengos haw, ya cacaw kiyami, pili'en mipili', na, ora cacaw kongel a mapohad kora, mapohad cingra haw, mo^nesel ko nanom tayra i laloma', saka pili'en mipili' korira ya caayay ko tada li' a rengos haw. Matira haw, misolo' sato ko kapah kiyami haw, mama no kapah ko citodongay a mihiya han. Wawa. Lomahad to kamo. Hay. Anohoni, ikor to ko mato'asay. Ano tahira kami i loma', kalamkamen mitiko, latek i fatad to kami, saan kiya mato'asay. O hay, sa kami o kapah ho. Naon han, maherek to o cikay to niya micolo' tiya li' tayra tiya mifadahongay to loma'. Mitiko to kami. Hato ira kiya mato'asay i fatad. Awaay, na mitamako itira tiya, kaitiraan tiya pili'an. Hatiraay ko mato'asay itiyaay ho, o kapah misatikotikoay torira li' hananay. Saka, latek o pinangan to no itiyaay ho a tayal ko matiniay. Saka, yo tahengasa itira haw. Ano ya mamangay a loma' haw, o dafak. Ya caay ka lepon no loma' a mili' kiyami haw, o kapah mili' kira. Herek, takay malahok, i loma' malahok. Haw, herek mikerit kiyami haw, colo'en to patayra i hiya tiya pisaloma'an, patiko kiso, minokay iso malahok, maherek malahok, latek mipa'pa'ay, micoracor ko mato'asay. Tato wawa, fadahong tita, matakopaw no kerem saan ko mato'asay. Ano caho hanen ta, latek, maan sato, na ira ko tingki itiya. Awaay ko tingki itiya. Saka itiraay to 4点 5点. Malepon mifadahong ko mato'asay itiya ho. Hatiraay ko pihiya no mato'asay itiya. Nengneng ta koni a hiya kiyami haw. Patih. Patih, ano mato'asay konini a lawacay haw. Atek, ira ko no hiya, ira ko no folo' haw. Ta o 'aol, mipela'an 'aol, ira ito koninian. Nika oniniya sapifalodan kiyami haw. Haw. Ya pifalodan, sato o hiya kora, o 'aol, o 'irawraway a 'aol kora, tatiih ko mipela'an han, waming. Haw, saka, o ya cecay a 'aol haw, pahayaan, pa'atem, ha, mi'atem. Haw, sa'atep han mato'asay konian a 'aol. Haw, sa'atep han nira, mi'atep han mato'asay, mi'atem han to kiyami haw. Naka, ano 'atem han, 'atem o roma to kora haw, 'atep han mato'asay kora. So, ano mipatireng cangra haw, ira no cangra, mafakciw to ni mato'asay to 'aol, misafakciwciw haw. Ira no cangra mitolik, ya pakalano kiyami haw. Oninian na ma'araway ta onini, na ma'araway ta, ira no cingra, tateli han nira koni haw. Ta, i sifo nira haw, ya tenok nira, o 'eli'. Haw, 'eli', o mihiya nira itira. Maherek mafalod haw. Patireng han nora patireng konini a patih, palowad han palowad. Haw, 'aloman kora tamdaw kira. Ira ko mitokeray to ni o 'aol, saka tomireng nira. So'elinay, tatodoto. Dong saan ko pipalowadan mato'asay haw, itiya falod to tiya hecek, mihecek. Ira ko sowal i cila kiyami haw. Latek ano tata'angay a loma', yan sowal ako, iray ko loflof hananay haw. Ya hecek niya toninian haw. Masadak haw, ya lepapotayray no loflof kiyami haw, a hecek. O hiya to kira, caay to ko kilang, o fitonay. O fitonay ko liranan, pifalodan to niya papotalay a patih haw. Saka, ano latek, matira o loflof, samaan to kira loma'ay a patih saka, ano iray ko lafong kiyami haw, kena ira kiyami haw, laloma'ay nira o maan. O sapal, ko no sapal haw. Ano hiya haw, o hiya to yo folo', nga'ayay to haw. Nika, mapahiya nira to li' i laloma', ano o sapal, ci 不用 na. Ala o papotal to kiyami pa'ateman nira to li', hatiraay konini a hiya. Ya misowalan ako kiyami i cila kiyami haw. Tayra o nika'ayaw nira haw. Ya ka'ayaw niya fawahan hananay haw. Taka i sasifowaan no ni hiya, no ni hiya safalod na fawahan kiyami haw. Itira mapahecek ko fowa no kalolomaloma' haw, yo kakamangah no mako so'elinay mita'elif to loma' no taw kiyami haw. Deng han ko malowaday a laloma'an. O wikol no fowa ato faling haw, faling. Sowal toya hiya haw, 旗 kiyami haw, ato ya 鬼头刀, ya wikol nira, pacek. Anini, latek, caay pakaso'elin kamo. O fowa a nika mamang manengneng, itiya ho tangta'ang ko wikol no fowa, itiya ho. Saka, mikoyod saan tiya fowa kiyami haw. Misarit ko wikol nira i sota' ako, ya mililid haw. I singara' nira mifalod haw. Na mahiyaw maromakat haw. Masatakaraw nira ko pifalod tiya singara' kiyami haw. To keliw. Sa, misarit haw ko da. Hatiraay ko, anini i cowa caay ka mahato, cepi' to ko kakaya nira no anini a fowa. Sa, awaay to kora fowa ira matini. Awaay to ko fowa ira matini. Sa, anini sato haw, onini sato a fowa, kalimelaan to no Taywan, so'elin sasimin, tada makapah ko fowa. Nikawrira o fowa, 不能超过2个小时 masasimi. 那 haw, ma'araw nira koni haw, 跟空气接触的时候 haw, 就柴柴的 ko fowa, ya falo, hay, o mihiya na fowa haw. Nika, o fowa tiya haw, maanen no mato'asay. O sasahiya nira, misasiraw ko fowa, na adihay to ko fowa no loma', ma'idi'idan ira ito ano sa haw, sasirawan no mato'asay itiya haw. Ya misasiraw, o ya mafana'ay misasiraw a mama ko micitodongay. Ya sa, ya i caka fangcal ko siraw, sa ya matelo. Na ocoren, ay, na'ay sa na hana, hana. Ano 'angtol ko fowa kiyami, falah han to mifalah. Matiraay, sa, caay patelo misasiraw ko itiya, ay ho. Nahan, ano adihay sato ko cila haw, masowalen no tao to nika, caay ka fana' a misasiraw, mafana'ay misasiraw, caay ka hakowa ko cila nira haw, ano kaenen iso, caay ka kahecil. Nika fangcal, caay ka tatiih ko siraw no mafana'ay. Latek pakayra itini i kapal sa ko mako. Na misowalan, makatengilan no mako haw. Ano kalaciferan ko kapal iso haw, tatiih ko misasirawan iso sa, hakeno, so'elinay, nima. Aniniay to a tamdaw, pa'ayawen adihay ko cila. Ancaayay ito kapohad ano sakahonol a sasirawan, nga'ayay to saan ko no aniniay kira. Itiya i caay ka hatira. Manikaway to cila itiya i ho nika mafana' cira patatodong ko aniniay. Hatiraay konini a no loma' hananay haw. Oniya fati'iyananay a fawahan haw. O ya konini, o 补助 ta. Ira ini, ira itiraw i tatihi. Toneselay konini, 刚好 ya kaikor no niya a fawahan kami haw. Mihiyaay tiya hecek no hiya no loma', ya i sifoay a hecek. Haw, ka'aya'ayaw to mamang kona hiya fawahan, kaikor na fawahan haw inay, na fati'ihananay a fawahan, itira to sel sa tayraway a fawahan ko hiya nira. Haw, nahan, toya hiya nira, ira ko 'aol kira, matokong toninian, saka i sifa nira, 刚好 ya hecek. Fafo no hecek, oyanan toya pasingkoyan hananay mato'asay, caay, o tatodong mato'asay ti'erawan haw, manga'ay mateli nangra ko kakaenen, hatoman hakiya a miala to 'anengan. Takaraw, na kami itiya o wawa ho kira, sa matotakaraway a nengnengen itiya. Nika ta'eraw han mato'asay haw, madeng nira ko kamay a pateli itiya toron, sapata'ong nang, sapita'ong nangra haw, hatiraay ko takaraw niya pasingkoyan mato'asay. Awaay ko maan, deng ya patelian sa masacadada haw, anca o kaysin haw, mateliay itira, haw, anca o hiya, ya tipid, mafana' kita haw, o maan ko tipid. Ya no kilang misanga'an a sala haw. Kamah ho mako komaenay haw, o matiraay ko kaysin, na ano milowad tala 'alo, tala riyar, mangalef i 'alo, ya harahara kami haw, ya maan i tipid mateli. Na ka'ayaw na tipid kami, mato'to' nira mihefong to mamang ko pitenasan haw, mateli ko cilah, ano kami kamang ho, na komaen to kalah, ya mato'asay, no cangra komaen haw, mapecec nira ko, o niyam haw, kica'aay han niyam koya, ya mica'aay a tomon, anca o tomon, anca o kica'aay han niyam kiya matiraay, hatata'angay ca, caay kakamangay yo haw, ya, caay kiya atakiway mimingay, ya sasifoananay korira haw, adihay i loma', o heci nira, 黄黄的, ya langyaw to rira, kadah koriranan haw, tira tiya tatenasan i pesi' pesi' han mato'asay. Oriranan ko pitenasan no mato'asay itiya haw, o tipid han korira haw, tipid. Ya hiya no mato'asay, ano misadiway tira i 'alo kiyami haw. Haw, ira ko salisi' mato'asay to hiya, to nanom, toya tango hananay tira i 'alo haw. O kapal han mato'asay, o kilang korira, kirawet kora haw, 有一点弯弯的, matiya o kapal haw, o sakorih no mato'asay itiya to nanom kora, salisi' han nira, kora milisi' haw, malisi', makaikor nira haw, ya sadiway, tey, sadiway, lisi', ano milisi' kira, ato o kafas to mamang, kafos, o kafos, anca ya mamangay a foting haw, tayra tiya sadiway kira, mafalah ko nanom haw, materek koya hiya, ya kafos, ato ya mamangay a foting. Osaw sato haw, sato kaw ko nanom saan, ya tangta'angay to a hara ko mipodopodan, anca ya komo haw, ira ya komo fatingay kiya, kaso' ko heci no matiraay haw, nika o hara hananay haw, an tata'ang haw, micocokay sama to ngoyongoyos kora, o tangta'ang ko 'okak niya tangta'angay to a hara koriranan haw. Hay. Sa, anini na misolang to niya haw. Ira ko licay namo. 来, nga'ay licay kako. 那个，我们请那个建筑组的跟那个另外一组吼，要发问哦。 好。喂，请系，那个，我想请问一下，就是刚刚听你的课程，就说我们阿美族传统的家屋的屋顶都是用茅草屋盖起来的，那是不是我们下大雨或者台风天，就是每个家都会有漏水的问题？那这样子漏水的问题，那大概这样子的房子会翻修，多久会翻修一次？然后是整个 哦，好，好，再讲。 嘿，是整个住在这里面的男生一起重新翻修，还是会动用到全村的人？ 哦。 以上问题，谢谢。 会。Mifadic han no mato'asay kora pangangan haw. Haw, mifadic. Haw. 那， 老师，是 mifadic 就是修缮嘛，对不对？ 对，对，对，对，对，修缮 ko mifadic han nira haw. Mifadic 就是修缮嘛。 Caay pitefing to lilal ko mifadic. Ay, honi kami, misalnya ko ya. 换那个茅草就好。 Caay pitefing to lilal, oya to mapakafit. Haw, patireng sato loma' itiya, mihiya to lilal. Ta, ano mapohed ito, ano sa haw itiya, Patireng haca tiya lilal haw. Tiya lilal hanay kahoni kiyami 网状的这个 a, ya pifalodan to li' haw. Mifalic han saw ano fangcal ho kora lilal saw, deng o hiya to, 还是动用 to hiya, toni o kapah haw, kapah. Ato ni o ngasaw hananay haw. Ngasaw ato kapah. Nahan, mili' misolo' so to li' kiyami haw. Ya ngasaw ito caay kahakowa ko kapah, ato ya mato'asay. Korira atiya kapah ko micolo'ay tora li'. 你不要小看 tiya o mama no kapah, i kaikor haw, mikoko tisowanan, maosoy ko cikay iso haw, maseti' ko hemot. Ha, ira to, halo mato o cikay to ko rakat no picolo' to ni o hiya, itiya ho, sakaramkami tangasa i niyaro'. O Ciwkangan tangasa i pi'elian, watah karaay. Haw, maraay ho ko lotok no Ciwkangan itiya ho, saka o kapakapah aca ko citodongay. Toni, ta mifadahong, we, mifadahong 只有一天的时间, 好， 给你足够一天的时间，你再不弄好的话，可能第二天会有人会讲话了啦， 好。 所以 mapatatodong nira ko romi'ad a mihiya toni a fadahong hananay a mifalic. 好。 Sa i honi ako 比较快一点 to mifalicay, nahan, caay to pihiya kiso tora lilal, caay to pihiya kiso patireng to loma' kira. Haw, orira fadahong aca, ya nira. Hatiraay, pakayni to laloma'. Haw. Ta ira ko 问题, honi a sowalen to ko patilian to lawas nira haw, o maan ko papatireng, deng o loma' aca kiya. Ira ko loma' patirengan kira. Ira ko licay ako, pina mihecaan tanem pakotay na cecay to li' ko loma'? Toman. No pina mihecaan ta pakotayen to na ko li'. Mifalic kora, caay pakotay. Mifalic han mato'asay. Mifalic. Hay. Ira ko, ano fangcal, ano pifetol ko pihiya iso, pitenak iso tora li' kiyami haw, 也要3年啦。 Haw. O roma ri papota sa caay ko pakotayen haw. Laloma'ay caay pakotayen tiya haw. Hay. 对, minen, mifalic maemin kora li'. Hay, sa, tosaw. Tosaw saan ko lilal. Ya lilal han ya pifalodan to li' ni, ya ma'araway ta kiyami haw, 透明这个。 Haw, o ira ko lilal noni, haw, lilal. Caay ka falic kora, 除非是 mapohed cingra, haw. 应该 ano caay ka pa'orad haw. O folo', caay ka maan ko folo'. Mapa'orad so itiya. Haw, 应该没有问题 kora. Anca mafaliyos, anca mafaliyos haw, matepak. Haw, 就是 mahiya no fali kiyami haw, 就被它掀开了，那个就要换了。 Haw, caay ka maan kora, o li' aca tiya safalod, ya sa'atep a penen ko fafalicen. Haw, ora aca ko fafalicen. Hay. Hay, ira haca ko licay no mako. Ira matengil no mako i hani. O kowa, o maan ko kowa nisasirawan no miso, sananay no miso? O fowa. O fowa, cika o kowa. Fowa, fowa. 鬼头刀。 O, hay sa. Ato roma sato, tomod, maan ko tomod, tomod? Ha? Maan ko tomod? Tongod. O maan, naman sa, tongod no maan? Tomod saan kiso hani o. Tongod 是相接的地方。 O, tomod. Tongod 就是接的地方的意思。 O. Roma sato ira, sa'elesis. Maan ko sa'elesis? 啊？ 你讲英文。 大声一点，大声一点，我听不清楚。 Maan saan ko sa'elesis? Sa'elis. Sa'elis, hay. Sa'elis. Maan ko, hay. Sa'elis 就是那个，等于是绳索。 O. Sapisiket, hay. Hay. Hay, o 'elit, 'elit no mato'asay. Sapi'elit, o, sa'elit. Misanga'an no 'oway kami haw. Wilet harami, wilet ano 两股、三股。最多两股 aca ko hiya haw, wilit na miwilit, o sapifalod haw, o rira o ric no mato'asay. Hay, o roma sato i, malitemoh to faliyos i, ta'ayaw ni mafaliyos ira ko pateleng no to loma' matalaw mafiwfiw no fali. Maan han kiraan kiya, pateleng han to ya to. Caay, mitalofali han mato'asay. Talofali han. Hay. Yan to saso'ot no kolong ko sapiteleng haw. O 'oway korira, o 'oway. O, hay. Oni a 'oway kami haw. Caayay, caay ka tosa, nengneng nira kiya, ya tata'angay kami haw, a 'oway, ya kakayay, ya 'asilaw to han mato'asay. Mafana' kamo to 'asilaw? Mafana' to. 嗨，变成青色的黄藤。哦，如果是黄藤，它容易会断，青色的已经是非常的牢固了。Ay, kosi to malatoh kora. Haw. Sa o 'asilaw to ma'araway no mako, waya to. Hay, 'asilaw a 'oway. Hay, 'asilaw a 'oway han mato'asay. Oya kami haw. Caay wiliten kora, ya teloc to nira 两边 a teloc kami haw. Sakanga'ay so mipacomod to ya 'ofang niya fakeloh kami, sa sapitalofali kami haw. Wiliten nira miwilit ira misakowaming haw, kowaming to nga'ay so a mipakowaming. Hay. O maan ko kowaming? 变软的。 哦，哦，hay, aray. Hay, hay. Aray. Singsi. Hay, hay. Hay, milicay kako ira kiya 'anonol, ya 'anonol han iso caay, mapalifafaw to wikol no koyo. Hay, hay, hay. Kora koyo hananay so hay, o 'eli' cira. Hay, so o domay a, o 'eli', o 'eli' to. O 'eli' kora. Hay, masakoyo kora wikol nira hay la. Hay, ira ma'araw kiyami hocokan ira. Ano ca ko no lotong a wikol, fafoy no lotong, ano o koyo no sapangangan sa kako. Hay, hay, mafana' kora mato'asay kira. Hay, hay, mipatenak san, mitenak kita mitesil ko kapah i la'eno, kanca i fafaed, 'aloman ko kapah i fafaed, asa i la'eno. Ma'edeng a satisil ko kapah i fafaed. O, 'aloman ari ko kapah i fafaed. Hay. Latek, kalamkam kira mipatisil. Lato haw, ano mitinak so to liya kami haw, 你左右可以顾，你不要再跨一步就够了。哎，你站在那边左右可以顾，mitinak to ra haw, satisil saan ko kapah. 'Aloman ko kapah i la'eno. Hay, ya la'enoay kami haw, ya mato'asay to. O. Mamifeng kora 'eli' patala fafaed hay la. Ya mifengay to 'eli' kora haw, ya mafana'ay a mipangangan tiya kapah. Hay. Wawa nira sato. Matatawatawa to. Wawa nira. Na sato, feng, ano mifeng. Latek ya wina niya kapah i fafaed haw. O cihohay iti haw cimaan, caay ko fa'inay nira. Matira ko pangangan no mato'asay iti haw to tiya kapah. Wawa nira. Sa, nam caay ko mama nira ko panganganan to rira. Tira, ay, mato'asay. Ano ya fafaeday tala misafalaho'ongay tala hay. 所以动作要快一点嘛，kora mipatenakay. Hay, maici kira, ano maosoy ko 动作 so, ya tatihiay so, tala sa pipakel tiya, ya anca o folo' sa pifalodan, sapiatep tiya 'eli'. Ira to, ira kahengangay mihan ako haw. Hay, hay. 一排 cangra tayra, na tira ka'ayaw tayra, kaikor 一排 cangra yo, ya kapah. Ano maosoy kiso mitenak haw, tala sa kiya maherekay to. Mananengneng cangra, kalamkam cangra mi, ya. Sa, 一排一排一排 sa ko pifalod no kapah i fafaed. Ano tatiih pifalod haw, paketer kiya i la'enoay a mifengay. Naw, 都是经验老道的 kiya la'enoay. Hay, mato'asay to. Ira ko cecay ko a licay haw. Misaloma' kita, mana ka misi'oway kita, 它应该是有看季节嘛，要不然 malatoh sa kiso caay, 很脆。那我们是在哪一个季节 miciteng, ta micacad 会比较， 它的韧性。都是秋季。 哦，秋季。 Hay. 所以我们在取藤也是在秋天嘛，到2月份嘛，它的水分是最多嘛。No la'oway。 对呀，对，对。Tira i 秋季 na han haw. Maherek to kiso, 7、8月 mihiya koya pasafa ko mato'asay itiya. Haw, maherek pasafa kiyami haw. Mikapkap ho. Maherek mikapkap itiya to, misafaloco' ko mato'asay. Na, tayra i 冬天, caay to katata'ang ko 'orad kira. Ya kariyapes sanay to ko 'orad. Nika, ya 'ayaw no rira a misaloma' haw, tata'ang. Makerakera ko faliyos, minengneng kira ko mato'asay. Itiya i ho to, ya madeng kiya saan haw. 反正 mihiya cangra, ano patireng ato loma' kiyami haw. Maosoy kora atek, makera no faliyos a siman ho. 反正是空空的, caay kahiya no hiya no fali kora. Cipadahong to tiya ko ngel, ko ngel to ma'of no fali, 因为它的阻力很大了。 Tata'ang ko fali, tata'ang ko kakari'ang nora hiya kira, ya fadahong. Ya patih, caho ka patireng. Haw, 所以 ama, ya patireng so to niya faco no niya loma' kiyami haw, temesol ho ko fali, 不会怎么样。 Tomireng ho ko patih, anca ka 一天 malepon, 大概, ano masamaan ko romi'ad no misa'osian mato'asay, hiya no faliyos sa. 所以 misaloma' ko mato'asay, caay ka kera, yo mipatireng to to patih kiyami haw, ano mifadahong, caay ka kera no hiya kora, no faliyos. Mafana' cangra misa'osi. Na, mangalef ko mifali sanay, ira to ko sowal ako 一天 aca leponen to. Harakat kora kira. Hay, tano fafa'ed sato kira. Anca, ya patih, mifalic ano sa haw, 也很快 ko, ya patih kiyami haw, mato'asay ko misanga'ay to rira, ya. Caay kiya kapah i fafaday, mafokil cangra mifakciw to ninian a hiya, miteli to ya hiya nira sa'atep. Haw. Nini a patih kiyami, ya mikenis, ya ipay sa'atep han mato'asay. Ora 'awol haw, tatiih pelaan kora, o sakatanektek nira, oya a kimolmol nira, atep, atep, atep nira, hay. Misanga'an nira i lano, hiya nira, pakafoti' i lano, hay. Ta maherek ya pakalano kiyami haw, ta ya li', maherek ya li' kiyami, atepen nira to hiya, to 'awol. 'Awol. Ya falod, maherek mifalod ta palowad han nangra, palowad. Matiraay ko misaloma' no mato'asay itiya ho, misanga'an han nira lano ta palowad han nira palowad. 所以 o hiloy sasaan mato'asay, ala mitokatoka to 'awol. Ya, 然后呢， kiso so ya pasafa sanay 是不是二期种稻？ Hay, hay, pasafa han kora haw. Ta, ikor to, hay, awaay to ko tayal ta misatapang to misaloma', to misaloma'ay saan. 因为 haw, o pakaka kiyami haw, awaay ko misaloma'ay. 哦，太忙了。 Na han haw. Haw. Matini ko mato'asay, maherek pakaka kiyami haw, misakolasing to, maherek mi'anip. Misakolasing ko mato'asay. Haw, tini i hadhad, misahadhad han mato'asay. Paloma to mamaan o rara'. Haw, itiya mipaloma ko maherek so paloma kiyami, mikapkap ko mato'asay. Maherek mikapkap kiyami, mimaan to. Mitelek to ya tipay. Haw. Ya tamina, mitelek to. Telek. Maherek mitelek 大概已经是5月了，4月、5月 to. Haw, maherek 5月, mikakahong to. Masamatini sa, caho ho, cilacila to, mikakahong to ko mato'asay itiya. O romi'ad, mifowa patireng. Maherek konini haw, 大概 halo pisacepo' to mato'asay. Hay, hay, maherek pisacepo', 大概 mipanay to. Hay. Maherek mipanay, ilisin to. Hay. Hatiraay ko rakat, o pakaka, caay pisaloma' ko mato'asay itira i laloodan, haw, laloodan, i falic ko mato'asay itiya ho. Ano patireng to loma', awa to pinang, tak siya misatapang to, na. Rara san pakafi to tiya hecehecek, tiya pisakilang i ho, mito'to' ho, kacacofelan no kilang. 要算好，你算得不好的话，tak, caay ka fangcal ko katomireng no loma'. Hay. Hay. Saka, yo matiya mifadah to han sa, misanga' to to patih han sa, o finawlan to, 'aloman to ko finawlan itiya. Haw, itiya ho kiyami haw, o loma' no Ciwkangan, pasitimol. Pasitimol ko loma' no Ciwkangan, o mikoytingan a. Na o lalan sa nai timolay tala 'Amis kira. Haw, nika pasitimol nira ko hiya, ako nifawahan. Ta, o sa'osin mato'asay, 就是 ka'ayaw niya o pawalian to panay. Haw, ka'ayaw niya o pawalian to panay. Ira to, ma'amoto ito ko pawalian no panay, nika o eli' ko loma' itiya ho, nika o kilang ito ko hecek. Haw, o kilang to ko hecek. Ira to, 大概也是1923年以后啦。Haw, mapatireng ko no kilang a hecek. Hasa ira to, ka'ayaw nira haw, pawali ko mato'asay itini. Na, o dafak, ma'araw no cidal. O herek no lahok, ma'araw no cidal kira, sa pasitimolan nira ko loma'. Ka'ayaw no loma', pawalian. Anini to, 没有规矩啦, itira iti kawali, i pasiwali, mihaphap to hiya, to wali ko aniniay a pisaloma'. Haw. 那我们缺点就是哈，dafak, ira ito ko cidal sa ito, nika, tahira to i siya, awaay to, ma'ading to no hiya, no loma'. Ano nika katimol haw ca, haw, ano nika katimol caay ka 'ading, haw, matiraay o pisanga' nara to sakanga'ay a mipawali to panay, o panay a mimaan, ato o ira ko 'ariray, o naniwac, haw, ya pi'sosay hananay a rara' kiyami haw, adihay, pawalien mato'asay i, tira ka'ayaw no loma', haw. Ta, ano itira i hiya i, tiraw i ka'etip no ni a loma' pasitimol haw. Tiraw ka'etip nira haw. I ko lalan ano sa haw. Onini patelian to hiya to, 'ariri hananay hay. Itini i kawali. Haw, i kawali ko 'ariri, nika miraay to ni o loma'. Ya itini haw, ya sefi hananay haw. Tini ka'ayaw no loma' haw, oya pawalian a 'amo to kira haw. Tatihi nira haw, datang ira ko 5公尺 kiya, itira mapatireng ko hini ko demi' no niyam haw, ya sefi hananay no ya cawka hananay no loma' haw. Haw. Itira tatihi noya pawalian ko ya nira, ko demi' nira, nahan haw. Papiliyasen nira to 'ariri ato loma'. Ano mailoh kora 'ariri kiyami haw, haw caay to katahira tora loma' sanay. Ano so'elin tata'ang ko fali, marawraw to kira. Nika rira, 至少还有一个防护的间隔啦，还有缓冲的地方啦。所以 o miliyas ko nini o demi' to nini o 'ariri ato loma'. Nahan, wa, iraay ko makeraay nara itiyaay ho, to mailoh ho ko ni ho, ya ho, deng to no kinairan no loma' awa to, tano 'afo sato ma'araway, hatiraay ko pisanga' no mato'asay to ni o loma' hananay, o 'ariri, ciya, milicay ci Olaw so kiyami haw. Ira, matano wa'ay saan ko hiya niya, ira ko matiraay sa. Ika rira, na matalaw a manawop no hiya kora, no lenlen, malenlen ano sa haw, manawop no nanom. Na i Ciwkangan awaay ko matiraay a hiya kira, 地方, o masa'apilisay kora Ciwkangan sa matata'ang ko fodo' a tangsol to masonol talawali ko nanom, pasiwali kora 'apilis kira. Hatiraay ko pipatireng, sa'away ko caay kapawa'ay no mato'asay itiyaay ho. Latek micomod ko 'edo saan haw. So'elin, mana awa ko 'edo. Koracen hiya nira kiya patih lawat kira no, i sasoli nga, saka ca picomod no hiya, no ni o 'edo hananay. Hay. Hay. Ira ho ko napes namo to pakamaanay. Ira ho, o 天竺族 kami, 我先，第一个问题是传统家屋的禁忌跟风俗为何？Saka cecay koni, saka tosa 是男婚女嫁后，共族家庭可以自己申请盖家屋吗？还是有什么限制？Saka tolo, 如果是我们现在回到我们的原乡部落要盖房子，是要经过部落的头目还有全族同意才可以吗？排湾也可以去盖房子？以上，谢谢。 你说第一个是禁忌哈，禁忌 hananay haw. Latek i patireng sato loma' haw. Awaay to konini, deng masakilac ico ko tayal tonini, ta miala to sakatayal ira ko 禁忌 toninian haw, mato, ano mikilang ano sa haw, ira i, ira sa ko citodongay. Ano i fatad no lalan, makera so ko caay ka nga'ay. Ira to, ano 'ayam haw, ata mi'edaw ko mato'asay to marorakat no itiya haw mikilang. Ano caay ka tatodong ano sa haw, caay pacici ko mato'asay haw, misanga' to malo sakatatiihaw no lowad. Sa, sakanga'ay no lowad haw, no ka ini, hani to. Saan kini, ano sa haw ko mato'asay, caay cangra pacici. Naw, o nangra a 'orip itiya i ho ko matiraay. Naw, wa iraay makera nangra ko matiraay sa, caay pacici cangra to nika ira no ni o nisin hananay. Ta, honi sowal kiyami haw. Patireng to loma', pakayni tina hiya no tomok sa caay. Nahan, mipatireng sato loma', ino katelang a loma' koni yo. Haw, o sowal ako tira ho, ira i la'eno no lotok ho ko loma' haw. Pakayni tira i ngasaw ko pipatireng to loma'. 所以, o loma' itiya ho, masa'efo koni o ngasaw hananay. Haw, madadapidapit saan ko patireng nangra to loma'. Sa ira to, anini sato awaay to ko loma' niya katelang ya nalacolan hananay hay. Awaay to ko loma' niya, o omah to kira. Ya tatapangan ya ngasaw kiyami, o rira ko ciomahay, nengnengen so hena haw. Oya a ngasaw, oyanan to, ano latek ira ko tolo to sepat no laloma'an tira haw. Masa'omah to itira. O nangra da tatapangan a omah. Ya loma' haw, o nangra. Matiraay ko no mato'asay itiya haw. Caay ka pilicay to ni o hiya, o tomok hananay. Na, o madeng to kami ano sa haw. Awaay to kakecoan, malinalinah aca, ciloma', misaparod to ko mici'icelay a tamdaw. Anca awa ko 'icel sa haw, caay pacici a misaparod. Ka, onini o kaciloma' hananay haw, o mako katengilan haw. O 'Amis hananay haw, mafana' a mangodo. Sa miliyas to loma' haw, o ci'icelay koni ko harateng nira. Sa lonok saan, nato, anca ko kapah kiso itiya haw, ira to ko 大概30岁到40岁就才有经验 ko itiya ho. Sa lonok saan ko mato'asay a miletek to 'aol, nahaw, ciloma' kiso haw, caay ho, caay ko nika, o iraay ko kenaira. Na, o micidekay so na loma', lonok sa kiso haw. Mafana' to ko mato'asay kiyami haw. Ya, micidek to kona wawa, misaparod to cingra. Hatira ca, caay pilalang. Na, 差不多 ito ko piliyasan iso, tata'ang to ko wawa iso. Haw, o mamiliyaliyas aca tona loma' saan haw. Itiya haw, o wina ho ko i hiyaay. O sato o wina 阿姨住在一起。 Haw, 住在一起 ko 阿姨 hananay, ano sa'osien ko rira. Ta, madeng to ciloma'an sa ya, ya kadafo kiyami haw, lonok sa milonok, miletek, tira ho hiya i lotok, haw, toya, atek caay ko kilang, o fitonay, miletek to fitonay, sa'osien nira, ano hecek koniya sa haw, satisil han a misanga', o padal koniya sa, o padal. Ano patih koni, o patih. Aya, o malo anongnong koniya sa, anongnong. o fitonay ko misanga'an nangra yo sa'ayaw a ciloma'. Caay ka tata'ang ko loma' no ciloma'ay itiya ho, dadedeng saan. O tata'angay a loma' kami, kamang ho, 我们一家有20几个人 kami. Itiya ho kamang ho, 你看，20几个， 然后 sato hiya, 我跟阿姨住在一起，所谓现在的表哥、表弟、表姐、表妹，好，所以我到现在还是很混乱 ko 思维啊，ko to pakayni i rayray no mato'asay. Itiya ho kami 什么表哥、表弟 hananay 是一起吃饭，一起工作，一起放牛，怎么现在变成表？Matiraay, 我这个一直很难去平复 ko faloco' ako to pakayniay tonini a hiya, a 'orip ita. 我们是被这个外来的文化给改变了。Ano so'elinen kami haw, o caay ko kahiya ko faloco' ako to naniay, lato. Ano icowa ni ita mihapinang, o mama ako mikadafo tayra i tamiyanan i Monali' kami haw. Ano ira ko 问题, salikaka no mama ako kami haw, mato'as to haw, wawa ni awa i loma', midaho tiya kaka ako kami haw. Misamaan, ya daho ho wawa, padangan, 因为 o romaay a ngasaw kora, i winaay kami a ngasaw. Nika, o niya a loma' to no tireng a loma' kami, iraay ho ko tayal kami haw. 他会拒绝，再过几天好吗？Han nira. 为什么？ 那是 ano anini a hiya haw, 堂呢，在，好，那个伯父他们在那边，为什么不能帮忙？ 其实这边都可以带一下，可以去那边做，不是？Hay, saka sowal sa haw. Ano so'elinen sa, ano ngasaw nangra, ano ini ngasaw no tireng ito haw, ira ko tayal, misanga' to loma' nira, ano sato no tireng a ngasaw haw. Hay, o no tireng a ngasaw, caho ka tayal, maan han ka tayra i tamowanan, matiraay ko sowal no kaka ako. 所以变成过去那十几次的 kora no hiya, no mama no hiya a ngasaw, kini to nano wina a ngasaw ko 第一优先 matayal to kapolongan a tayal, hatiraay ko paro no loma' ita i ho. Saka, 其实 ano sowalen haw, o 'Amis 才是真正的 ya kona, ya 男女平等 hananay tiya ho. Haw, ira to ko sowal. O sowal sa korira, ano masamaan kora fa'inay ira kadafo kami haw, ano ma'osi kora mama tira wina haw. Ala to riko' ato fonos teli i fawahan, ma'araw ni kadafo minokay haw. Caay ka cacaci, yaw ala to riko' atiya fonos haw, liyas sato tora loma', saan ko sowal haw. 不至于这样啦。Ano malalok so matayal, midaho ito kora mama nora loma' nora fafahi iso. Ika, matoka kiso kira. Ora misowalan tora sato ya matokay kora. Ya halipahay a tamdaw haw. Caay ka inaneng a matayal to noni o no pikadafoan haw. Mana caka koko to. Matiraay koninian. 所以说起来，其实 o fa'inayan mikadafo sa ito haw. Ikarira, itira i ho i 朱家 ko todong noni a sa'osi. 好，就我妈妈这边的。所以你看，yo salikaka ako hani, matira ko ya 表哥 han ko ya kaka kami haw. 我们一起长大的，什么表哥？什么 kaka ako korira. Anini 他表哥，表哥说，哎呀，哎呀，哎呀，一定要，不是呢，觉得很别扭啦。哎，这个我们这个联系吼，已经被打乱了啦，哦，被打乱了。Ano so'elinen, 其实两边都很重要。你 cowa to kiso haw, mama koni, wina koni, cima ko haw papilian ta. Hay, ano so'elinen a sowalen koninian, awa ko 什么堂，什么表。Ira to, ira ko ngangan no 'Amis to 表 sanay, awaay ni. Ano icowaay to kaka, kaka sanay, awaay ko sowal to no, o icowaay a kaka, o mana kaka, o mana kaka, 没有呢, to o kaka hananay. Hatiraay ko no 'Amis, 很尊重啦。所以男女平等, kita o 'Amis ko sa'ayaway a maya koninian. Hay, ira ko 问题。 Milicay kako singsi, o maan ko hinapec? Hinapec 是疑问。 哦，好。 疑问。疑问。 对，疑问。 同胞，赶快抄起来，hinapes，疑问。 哎。Hatek, ira ko caay ka tatodong haw to painian ito i tamowanan haw. Nika mangalay kako ano ira ko namo a fana' haw. Sapitongalaw ako to mako a fana'. Saka, aka kaili kamo haw. Nahan, onini pisaloma'. O kapah, o kapah, makeraay ako ko hatiniay a pisaloma', sa ira ko fana' ako to hatiniay. Ano caay kako pikihatiya a latek, adihay ko kapah ira ako. Halo pi'eli'eli. Ya, o kano mano kapah kaikor. No itiya o kapah 才十几岁哦, itiya o. Masamaan. 战战兢兢 ne ko kapah itiya ho matayal. Anca o kiso ko kapisa'imer kiso to miso a misi'ayawan a. Lopen to no mama no kapah kaikor. O pekaw ito, matiraay. Matiyaay masowal no mato'asay. Oleh, wawa, kamo i 'ayaw. Tiko'an to kami, arateng i sasifo'an to kami. O, hay, sa kami. Maro' a mitamako kiya mato'asay. Hay, maanen iso. Mama cangra kira. Tayay. Orong han iso mikotay. Tayra i loma'. Wakawa. Mato'asay minokay. Hay. Hay, 李老师。 Hay. Hay, ira ko cecay lalicay nako. Ya misanga' to patih haw i, o mato'asay ko mamisanga' to patih. I, mafana' cangra a nifakciw sanay. Maan kora fakciw sanay a sowal? O, fakciw han ya, maan kiya. 量，量。 量哦。 对， 测量， 测量，对。 哦，是 mifakciw han. Hay. 测量。 Tapi fakciw no mato'asay haw. Awaay ko hiya yo. Awaay ko 尺 nangra. Oya 'awol, patireng, patireng han ko 'awol. 大概在哪里 haw. Itini i sera kami haw. 大概 kenis, kenis han ko sera. Ta'adoan to miteli tiya, ya, sa'atep. Pakala, 'atep to 'awol. Hoy, pakala no ya sa'atep haw. Maherek korira haw. Ya li'. Ya, han nira mihiya koya li' haw. Misilsil. Maherek misilsil haw. Ya ca, ya 'awol ca, anca o penen, anca o ya folo' kami haw. Haw. Maherek korira, ya sa'atep ca. Ta falod han a mifalod. 一排一排一排 mata ya micokaan ako kami, 一排一排 ta mifalod ko mato'asay haw. Safalod no mato'asay kami haw. Oya matiraay a sa'atep kami haw. 一定是 o 藤皮 korira. Ya misi'owayan a 'oway korira. Nahan. Ya ponas no 'oway kami haw. 那很光滑 kiya, 很不容易被水侵蚀到里面。好，ta ya patih haw, ira ko wisawisan ira haw, 至少还没有全部是弄湿了。好，ira ko wisawisan. Ano padahong kami haw, ya 一层一层 haw, manga'ay oya laloma'ay no hiya no 'oway kami, caay kiya no 藤皮可以绑。然后 fafa, fafa, fafa sato kira, awaay ma'araw kora 'oway kira. Haw, hatiraay ko safalod. Limela to, ya fadfad han mato'asay. Ya sifo no pela' ta mipela' ko 'oway kami haw, ya sifoay nira kami haw, o fadfad. Orira ko safalod nira, maroma to li'. Na matapo nira kira. 除非 ya li' kami haw, 1年、2年、3年 sato haw, porpor, porpor sato haw, 越来越短 to haw, ma'araw to haw, romaroma. Aw fali, macolikay to cingra haw, mahiya no nanom, ko ngal mapohad kora. 所以一定要2年多3年，一定要 mifatic, mato'asay itiya haw. 好，李老师。 Hay, hay. Ya koyo kami haw. O sowal mato'asay kora. To caay ko wiko no lotong asa to kamo haw. Hatira ko sowal mato'asay. Koyo han nira kora. O koyo matiya ya mancel. Matiya ya, caay ko mancel, matiya ya koyo kami. 白鼻心。 白鼻心，白鼻心。 Sataraya sa kira haw. Na, ora to. O tama mato'asay saka matora koyo hananay. Hay. 白鼻心。 Matiraay, anak nira, hay. Satapo nira, o rira ko sa'ayaway, 一年一定要检查啦，一定要上去看啦。Haw, ano ira to ko makalato'ay nira haw, falicen to mifalic, hay, kora koyo. 那个， 老师， 你要关起来。 这个边呢？ 讲话。 嗨，李老师。 嗨。 Ira tayaan ko nipainian no miso haw, adihay ko, hay kafana' kami wayah ira kiso, saka miaray kami haw. Maraod ko titikian, pasasa to kita haw. Hay, hay, haw, kita tayni, singsi a mamin. Na'on han to ko rakat a taloma'an haw ni haw. Hay, ano cila a lipay kakapawan haw. Hay, hay.